Jehova, nĩtwoka tũkũthaithe. Aleluya, Jehova. Twoka tũkũnenevye, twoka tũkũkĩlye, twoka tũkũthaithe, nũndũ nĩwaĩlĩte kũthaithwa, Jehova. Oh, oh. Nĩnooka, Yesũ, nĩnooka, Mwĩai wakwa, nĩnooka. Kwetaa ithokoo nĩ kana ũkesa kwĩthĩa yu vau au leo songesie konge ya mũndũ nĩ kana wete kĩthokoo. We nĩ Satani. Na nĩnesie kwĩthĩa kana o na ĩla woona mũndũ aikwĩa mũika aikwina, ti we kwenda. Nũndũ ata na Ngai akwĩtĩte ũkaine, ũile ũthi kwinĩa Ngai ata ũkainĩe ũũ? Tĩsoma Ndaviti ainĩie vaa mbee ngũa syendeka. Na katika historia yu tũtaesa kwĩw'a mũndũ ũngĩ, labda tũkwate o vaa syĩtĩke. Kwani nĩ kuma mwambanĩ? Nye vatha no nĩkũtetee. Wenda ũsũngũka vaa mbee, wĩna w'o. Syo ũsu. Ũngĩa Ngai, tĩw'o? Aini nĩnamanya mwĩna wathi wĩ vuku, wathi wĩ vuku mũkwina, kũu manthe ũndũ mũkwĩka. Wapi mbesa mwana wa Mũtala ĩva? Na andũ maitũ. Asya, asya, ũsu nĩwe ũkwinĩthya, ũsu nĩwe ũkwinĩthya wathi. Mũnje vaa mbee, ala moko yu nasya. Yes. Wapi? Madam ũsu wa mama bagi nĩ mwone mũũme. Ngava, just ngangi, ngangi wapi yeye? Moko nu. Wana mũtumĩa ũsu na wĩw'a andũ ala mũkaina. Ndew'a onesa. Bas. Ame ala mũtwataa, abo bamethu mathina kana ina kĩu. James, James Mwongela, James Mwongela. Moko. Ũkatwa mwana wĩtha, aĩ very simple. Na mũimanya, mũimanya. Na Ngai ndendaa, kwa nĩ kwĩthĩkĩa mĩyivyo ya thomene o. Tiguo? Are you ready? Aya, aini aa maitũ maina methĩawa ona tũCD twoo vaa twĩ television. Yaani maanisha twĩ na mavisa. Ũkethĩa no ũthi kwona nyũmba. Na matũnengaa ona mbesa nini. O silingi 100 oou. Original, eka pirate. Ũkakwata kena television ũkaikone syana syaku. Wĩsĩ ve ũseo syana syaku wĩsa kwĩthĩa ikinya, ũndũ aini aa mekwĩvundĩasya ikinya. Kũte kwĩsa kwĩthĩa syana syaku syĩkĩte wathi ũngĩ vau ikatikĩte ũkethĩa nĩ ta maimũ meũkĩla mwaki. Ũkavaa kĩva? Ti kavaa oyu, nũndũ Mbivilia ĩtwĩaa manyĩsya kana nzĩa ĩla kaĩlĩte kwĩka ata, na kakũa kaikeka ata. Basi. Ataĩwe Yesũ. Kwa kũnangĩa Yesũ moko maseo. Kwa vĩndũkĩa mũndũ ũmũkethye ngethi ya ĩũlũ, ũkethye mũndũ aĩ vai. Wona ile ata nĩ mũtanu? Ĩĩ, masyĩtwa makwa nĩ Mwasi, nĩtawa Jeff. Syĩndũ isu syonthe ndiinengane kwaku nũndũ syumaw'a kwondũ wa wĩa waku, nĩ kana ũendee na kũtũathima na kũtwĩka nesa. Na yu tũlwa nũndũ wa onthe mokie, mbaitũ na ala matũthyũlũlũkĩte, na kuma kũndũ na kũndũ. Tũlwa nĩũmanengane kwaku ndaĩanĩ ya Mwana waku Yesũ Klĩsto, vinyanĩ waku na wendonĩ waku, nĩ kana ũmũathime kĩla mũndũ kwĩanana na ũndũ ũkwona aĩlĩte. Ithyonthe nĩ na mũĩkĩĩo kana nĩwatũvithĩĩie nthĩnĩ wa kombyũta yaku, na nũtwene ithyonthe. Tũathime na twĩke nesa maũndũ ala matiala, nĩ kana wĩthĩwe wĩ vamwe naitũ, tũtongoesye nthĩnĩ wamo. Mũminũkĩlyo wa kĩla ũndũ w'onthe, twĩsa kwĩthwa na ĩvinda ĩseo ya ũtũngĩa mũvea. Kĩla ndanaweta yu, Ngai kĩtwaĩla, Ngai twĩanĩe nthĩnĩ wakyo ĩvinda yakyo yavika. Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto nĩtwavoya. ĩvukunĩ yĩĩ ya Ũvuan'yo kĩlungu kya 12, wavikĩa na kũsoma wĩĩthĩa kĩĩ nĩ kĩlungu kĩũneena ĩũlũ wa mavinda makoka, mavinda ma mũminũkĩlyo, na kuma mũthĩanĩ wa mbee, vaa ve mũndũ mũka ũkwoneka, na nthĩnĩ wa mũndũnĩ mũka ũũ ũkwoneka ve kana keoneka, nthĩnĩ wa mũndũ mũka ũũ kwa ũkuvĩ nĩ Isilaeli. Na nthĩnĩ wa mũndũ mũka ũũ ũkwenda kũsyaa, na vaa ve mũkũnga weteele, nĩ kana ũmelye kana kala kekwenda kũsyawa nĩ Isilaeli, maana Waisilaeli walitoka katika maagano ya Mungu, na ana ma Isilaeli mesa ũtwawa nthĩ ya ũkombo, nthĩ ya Mbaviloni, na ĩla matwaiwe kũu mekala myaka mingĩ. Kwoou nthĩnĩ wa kana kala keenda ũsyawa vaa, na keenda kũĩwa nĩ mũkũnga ũũ, Ũũ aa nĩ Isilaeli nthĩnĩ wa ũthaithi vala Ngai e ĩtunĩ ũlilĩte na akona ũthaithi woo nĩwaĩle yu kwĩtĩkĩlwa. Na nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kĩu nĩendaa kũneena ĩũlũ wa mũthĩanĩ wa 11, na katika neno la Mungu, na neno ambalo Mungu ametia ndani ya kinywa changu, nataka kunena juu ya principles in overcoming Satan. Principles in overcoming Satan, ama njia ambazo Mungu ametia maisha ya mwanadamu Mkristo yule ambaye ameokoka, yule ambaye ametakaswa katika damu ya Yesu. Nĩkwĩthĩwa twĩkalĩte mavinda ma mũminũkĩlyo, na mavinda aa twĩkalĩte, ana-a-asa na eĩtu-a-asa nthĩnĩ wa Yesũ, ethĩwa tũiĩthĩwa twĩ na Yesũ tũisinda, lakini kama tutakuwa na Yesu, tutaweza kushinda. Sema haleluya. Ethĩwa twĩ na Yesũ nĩtwĩsa ũsinda, lakini ethĩwa tũi na Yesũ tũisinda. Na nĩenda ũnena o nzĩa itatũ sya kũsinda Satani. Pastor Joyce, hebu nisomee chapter 12, verse 11. Nao mamũkĩlya vinya nũndũ wa nthakame ya kala katena kaĩ. Amaũvika vau. Biblia inasema ya kwamba, "And they overcame the devil by the blood of Jesus." Na mamũkĩlya ũla mũkũnga vinya kwondũ wa ĩla nthakame ya Yesũ. Na nthĩnĩ wa nthakamenĩ ĩno ya Yesũ, ti nthakame ya malondu, ti nthakame ya mbũi, lakini damu ya mwana kondoo. Sema haleluya. Nthakame ya Yesũ nĩyo yasindaa, na yĩla weena na kwasya, wasoma ndeto ya Ngai ĩvukunĩ ya Kuma kĩlungu kya 20. Wĩthĩa ana ma Isilaeli ve vandũ mavikie, na ana ma Isilaeli vala mavikie, nũndũ wa kũtetany'a kwoo, Mũthũkũmi wa Ngai Mose akũna ĩvia vandũ va kũneena na ĩvia, na ve kĩndũ Ngai wavikĩie na kwonany'a. Ve ũndũ Ngai wavikĩaa na kwenda. Na wasoma ĩvukunĩ o yĩu ya Kuma, kĩlungu kya 12 na mũthĩa wa 26 ũtheete, Biblia yasya na mũthũkũmi wa Ngai. Kuma kĩlungu kya 12, kwambĩĩa mũsoa wa 26. Anengwe kaindo kangune apatiwe Fidelis. Nĩ Kuma kĩlungu kya 12 kwambĩĩa mũsoa wa 26. Na kũkeethĩwa, yĩla syana syenyu ikamũkũlya, Ũthũkũmi ũũ nĩ ũndũ wa kĩ kwenyu? Nĩvo ĩndĩ mũkasya, Nĩ nthembo ya Vasaka wa Yeova, ũla wavĩtĩle ĩũlũ wa nyũmba sya ana ma Isilaeli Misili, yĩla wooaie Amisili, na amavonokya nyũmba sitũ, na andũ ma Yesũ. Na Yesũ asũviwe nĩ kwondũ waku. Nthĩnĩ wa nthakame ya Yesũ, ĩla yetĩkie vandũnĩ vaya, nĩyo yĩna vinya mũnene endwa ma Ngai. Vati nthakame ĩngĩ endwa ma Ngai. Vati nthakame ĩngĩ yĩna vinya na ũtonyi. Andũ maendie kwawe, na mathĩnza ng'ombe, mathĩnza mbũi na ngũkũ, na nthakame meta mekĩa covenant na ũimũ. Nthakame ĩsu ĩna ũtonyi, lakini nthakame ya Yesũ yĩna vinya. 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 Hallelujah. Hallelujah. The blood of Jesus. And they overcame the devil by the power and by the blood of Jesus. Hallelujah. Na wasoma ndeto ya Ngai ĩvukunĩ ya Ũvuan'yo, kĩlungu kya katano. Kwanza, ũla mũthenya wa katatũ ũtheetwa wa nini? Ũvuan'yo kĩlungu kya katano, kwambĩĩa mũsoa wa katatũ. Na ĩvuku na kũkũa mosiĩlo mayo. Na ĩvuku na kũkũa na vayaĩ mũndũ ũmwe o na wĩva ĩtunĩ, kana ĩtunĩ. Ĩĩ. Na vayaĩ mũndũ ũmwe o na wĩva ĩtunĩ, kana nthĩ, kana ungu wa nthĩ, waĩ atonya kũvuany'a ĩvuku yĩu, kana kũyĩsisya. Na nakwa naĩa mũno. Nakwa naĩa mũno. Nĩkwĩthĩwa kũyaaoneka ũmwe waĩlĩte kũvua ĩvuku yĩu, kana kũyĩsisya. Verse 6. Verse 6. Na noona katĩ wa kĩvĩla kyu kya katĩ wa kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ, kya ũsumbĩ, na ila syũmbe ila syĩ thayũ, na katĩ wa ala atumĩa, na katĩ wa ala atumĩa katena ka ĩlondu kaũngeme, kailyĩ ta koaĩtwe. Oh, thank you, thank you, thank you. Na Yohana e kĩthamanĩ kya Vatimo, vaa nĩwoona woni ũũ, na nthĩnĩ wa woni ũla wawona vandũnĩ vaa, vaa ve ĩvuku yaĩle kũkuwa, na ve ũsili, ve sili ĩla ĩsiĩĩte ĩvuku yĩĩ. Na Yohana alilya kũu ĩtheo wa sua, vaeoneka mũndũ. Na Yoana ngoonĩ yake alikwa nĩ kũĩa kwingĩ mũno, nũndũ woonie kana Satani kuma vaaya mwambĩlĩlyonĩ, ĩla Atamu walikĩlĩĩlwe nĩ Satani na mũka wake Awa, akatazama akaona ya kwamba katika kitabu kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, oona mawatho ma Ngai nĩ ta yaani ti ta ma w'o, na Yoana akakũĩa. Lakini mũlaĩka amwĩa, "Ndũkaĩe, tazama, usilie, usilie, usilie." Na amwĩa, "Ndũkaĩe, nũndũ mũnyambũ wa Yuda, the Lion of Judah, is going to open that book." Na alilya katĩkatĩ na oona katena ka ĩlondu. Oona katena ka kyaũ? Oona katena ka ĩlondu. Nĩenda ũneena naku ũmũnthĩ, vaa ve nthakame ĩneenaa ũseo, nthakame ya Yesũ. Vaa yetĩkie ngelany'onĩ, maimũ onthe, aoi onthe, na auti onthe ma kĩunya, moona nthakame ya Yesũ, nĩmavikĩaa na ũsemba, maana damu ya Yesu ina nguvu, uwezo na mamlaka. Hakuna damu ingine inaokoa, hakuna damu ingine ina uwezo, lakini damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Hallelujah, by the power and by the blood of Jesus. Sema hallelujah. Wĩkwatanisye na nthakame ĩtanũkethya nĩkĩ? Wĩkwatanisye na nthakame ĩtanũkethya nĩkĩ? Nthakame ĩte na kĩtumi. No nthakame ya Yesũ, andũ ma Ngai. Na nũtonya enda ũnzyaĩĩsya vandũnĩ vaa, na nĩwekĩie covenant na nthakame sya ng'ombe. Ng'ombe nĩtwawa mbuchalĩnĩ tũkaya. Lakini Yesũ nĩ ũla ĩyoo, ũmũnthĩ na tene na tene. Sema haleluya. Sema haleluya. Nthakame ĩla aĩ nthakame yĩna vinya na ũtonyi. Eka nthakame ya Yesũ. Eka nthakame ya, eka nthakame ya Yesũ. Na nthakame ĩsu ya Yesũ ĩwetawa. Maimũ makasemba. Maimũ makekata. Maimũ makasemba. Nĩmwĩsĩ maimũ? Nĩmwĩsĩ maimũ yu? Mwakoma namo. Inywe nĩmwĩsĩ maimũ inywe kana mwakyaa maimũ, maimũ? Nĩmwĩsĩ maimũ inywe? Nĩmũmesĩ? Masawe nĩmamesĩ. Nyie neew'aa makũna andũ. Makũna kyaũ? Makĩtaa mĩkata, lakini andũ mevĩndũanĩw'a syama. Mũndũ akavĩndũanĩw'a maũndũ. Akavĩndũanĩw'a maũndũ make yonthe, nũndũ nĩ andũ mekĩie ũtianĩo na nthakame sya nthĩ. Lakini nĩenda ũneena na kwasya atĩ ala mekĩie ũtianĩo na nthakame sya nthĩ ĩno, alyũka ĩkĩa covenant na nthakame ya Yesũ. Sema haleluya. Ĩkĩa covenant na nthakame ĩyo. Na Biblia kũkũnĩa Yoana wa mbee, kĩlungu kya 5 mũthĩa wa 4, Biblia inasema ya kwamba, "Whatever is born of God overcomes the world." Kĩla kyonthe kĩsyaĩtwe nĩ Ngai nĩkĩsindĩte nthĩ ĩno vinya. Nĩkĩsindĩte nthĩ ĩno kyaũ? Nthĩ ĩno vinya. Ona ala mwĩkĩsya syana maimũ, ĩthukĩĩsye. Nthakame ya Yesũ yĩna vinya. Kwa mwakilya navika vau yu. Inywe mwĩkĩsya syana maimũ. Angĩ tũivoya syana syĩ na mathĩna maingĩ. Inywe mwĩkĩsya syana maimũ. Nthakame ya Yesũ no ĩkũlaĩlye we. Nthakame ya Yesũ nĩkwĩkata. Na nĩyo ũneena na kwamba kyũma kyaku kĩiko. Kyũma kyaku kĩiko. Kyũma kyaku kĩiko. Na nĩyo ũpea mwaya ndawa ya wakũme. Waya wakũme. Kyũma kyaku kĩiko. Biblia yasema nĩ kwa kwananga na kwananga. Wone kwa kwĩka ũseleke. Na kwa ũseleke. Ĩla weka kwĩka kwananga. Na wewe utaharibiwa, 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 utaharibiwa. Sema haleluya. Nthakame ya Yesũ yĩna vinya wana. Nthakame ya Yesũ yĩna kyaũ? Yĩna vinya. Na ũndũ ũla ũngĩ wa kelĩ, Pastor, ũla mũsoa wakwa wa 11, Biblia yasya nafasi. Na mamũkĩlya ũla mũkũnga kwondũ wa nthakame ya kala katena ka ĩlondu, na ũndũ ũla ũngĩ wa kelĩ. Wĩamba kũnyaĩte thĩna. Ũvuan'yo 12 verse 11, lakini wacha nimalizie. And they overcame the devil by the blood of Jesus and by the word of their testimony. Na kwondũ wa ndeto ya ũkũsĩ woo. Ũndũ wa mbee, nthakame ya Yesũ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũsinda Satani. Na we wa mũtangĩĩe. Ũndũ wa kelĩ, ũkũsĩ waku. Biblia yasya ũla wĩ na Yesũ e na ũkũsĩ. Ũla wĩ na Yesũ e na kyaũ? E na ũkũsĩ. Tũminie ũsakũani wa AIC o wa kyumwa wĩkie ata? Andũ aingĩ maendie imũnĩ. Andũ aingĩ nĩmaendie va? Andũ aingĩ nĩmaendie imũnĩ. Na nĩ kana mũndũ akwate kula syoo sya akwate kula. Lakini